T'as vu le GPS, ça fait quoi? Comment je te guide? Hein? Mais j'écoutais, vas-y, vas-y. Ouais, je fais, ah, putain, vas-y. Mais il faut avoir le temps de voir là. Même toi, je t'ai montré la petite bordure là. J'avais vu, j'ai dit, t'as bien fait de me le dire. Il y a des Mais- endroits, je connaissais. Il y a des endroits, je ne savais pas. Je sais que c'est une route rapide. Moi, je regardais devant, derrière. La totale quoi. T'as bien. Bravo. C'est normal, non? Ah man, là, c'est la caméra va couper.